Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 82. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdülaziz Hatîb. Babu men ketebe axirel kitabi Esselamu aleykum ve rahmetullahi. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku mol dawiya mektuba xwe de jî bêje Esselamu aleykum ve rahmetullah. Yanî çawa mû bismillayê silamê dest mektubê dike welî mû wê mektuba xwe xilas jî bike. Hadîsa 1131. عن ابن أبي الزناد قال حدثني أبي أنه أخذ هذه الرسالة من خارجة بن زيد ومن كبراء آل زيد. ابن أبي الزناد هاتي نقل كرن دبيجة أبي بابا مش مرة هولي قوت. اف مكتوبة ها خارجة كره زيد گرتيا اف مكتوبة ها شوي دست خواه خستيا ومن كبراء آل زيد و ویجو ویجیش مازنین فامیلیا زید زید کره ثابت اف مکتوب دست خواه خستیا مکتوب بر زید بو پیر و زید رکیه معاویه را خلیفه مسلمانان رئیس دولت پشتی امام حسن وجا اف مکتوب دست خواه خستیا وجا مکتوب چوبی دقوتا بسم الله الرحمن الرحيم لعبد الله معاوية أمير المؤمنين من زيد بن ثابت. بناو خدا خدای دلووین و دلووان دست بدیکم یعنی بسم الله دست بیکر و اف مکتوب هجبو معاویه میر مؤمنا و اشتراف زید کره ثابت و هاتیا رکرن. سلام علیک امیر المؤمنین. سلام خدا سرتبه ای میر مؤمنا و رحمت الله. رحمة خدا جی سرتبه. فإني أحمد إليك الله. از پیشبری تل حضور دا حمد رب خدا دکم حمد خدا دکم. الذي لا إله إلا هو. أو خدا نکو جبلی وی تا معبود تا إله تنا. أما بعد پشتی بسم الله و حمد خدا. فإنك تسألون عن ميراث الجد والإخوة. تبرصا ميراث باپیرو برایان. ميراث کم ميراث باپیرو یه برایان. وقت هر دو ساغ بن. کچا یه به بلاف کرن تبرصا فش ویش مدگی امش و فهم دکی کو معاویه پرسکولی مکتوب آخه. زید کره ثابت پرسیا. بجا تبرصا ویش مدگی جواب ودايا فذكر الرسالة ونسأل الله الهدى والحفظ. وجا مكتوب ودا سراطا وجا كچو جواب دايا أو جواب ودا دا نينه. وجا داويا مكتوب خدا زيد كره ثابت بيجي ونسأل الله الهدى والحفظ. ام هدايت راست بینه و محافظه بینه محافظه کردن خوده خود دخوازی و تثبت في امرنا كله. کار ما حمیاد العیش ما الحمی عیش ما دا ام تثبته. یعنی تثبت یعنی عجله نکرنه و سپحی فکراندنه امش خود دخوازی. یعنی امالی عجله کار خدا نکی و کار خود سپحی و بفکر بکی. و نعوذ بالله ان نضل او نجهل او نتکلف ما لیس لنا به علم. ام حفظ خود کی بخوده شاشبینه و جاهلیه یانجی تشتا کو ام نظام بی امش برخوا بیجی او نتکلف ما لیس لنا به علم. تشتا در حق ودا علم ما زانینا ما تنه ام وی حج کو ام بزان بی ام وی بیجی ام حفظ خودکیش ویجیش خوده. والسلام عليك امير المؤمنين. سلام سرتب ای میر مؤمنا. دویا مکتوب خودش هولید بجه و رحمت الله و برکاته و مغفرته. سلام و سلام خوده رحمه خوده برکت خوده و بخشاندن خوده جی سرتب ای میر مؤمنا. و كتب وهيب يوم الخميس لثنتي عشرة بقيت من رمضان سنة 42. بجا تاریخ و نویسانده را مکتوب جی. Dawiya mektûba xwe de nivîsiye, ev jî muhîm e ku wextê mû mektûbê rêkiye derkê, mû bije ku kî roj e û kî heyv e û kî sal e, welî mû ku çi wextê rojê ye heta mû wo binvîse, ev jî qeydek tarîxî ye, dîrokî ye. Dibêje we ketebe Weheyb û ve ev mektûba hew Weheyb nivîsiye. Yanî Zeydê kurê Sabit re Weheyb nivîsiye, Yewm el Xemîs, roja pêşemê, li sintey eşrete beqiyet min Remedan, 12 roj ji xilasbîna Remezanê ve Remezanê re mayî. Yanî em bêjî çendê Remezanê ye? Hejdehê Remezanê ye. Hejdehê li sintey eşrete beqiyet min Remedan senete ithneteyni we erbeîn, sala 42. Sala 42 hicretê û 12 roj mayîn yanî ji Remezanê mayîn demekî em bijî çendê Remezanê ye? Hejdehê Remezanê roja pêşemê ev mektûba he Wuheyb nivîsiya. Yanî ji kê re nivîsiya? Ji Zeydê kurê Sabit re em welî zanbî ev sekreterê wî ye an alîkarê wî ye. Belê em welî wî zemanê mektûb welî mezbût dinvîsîna. Hemd bismilayê dest pê kiran, hemdê Xwedê dest pê kiran, piştîngê ku çi bivana digotan, piştîngê dîsa û bi silamê û bi duayê û bi tarîxê xilas dikiran mektûba xwe. Babo keyfe ente. Ev bêje hel derheqê wê de wê de ku mû bîje yekê ka tu çawa yî. Hedîsa 1132. An Enes ibn Malik radiyallahu anhuma ennehu semi'a Umar ibn el-Xettabi radiyallahu anhu ve selleme aleyhi raculun feredde selame thumme se'ele Umeru racule. Ji Enesê kurê Malik hate neqilkirin Xwedê ji razî be, bêje min ji Umerê kurê Xettab seh kir û zelamekê silam da Umer û veca Umer, Îmamê Umer, silama wî veda, thumme se'ele Umeru racule piştîngê Umer pirsa halê zelamî kir, got, Keyfe ente, tu çawa yî? Feqale elhamdulîllahî îleyke, got, El huzûra te da hemdê Rebbê xwe dikim, yanî ez te jî dikim şahid ku Ez baş im elhamdulillah hemd ji Xwedê re. Feqale Umeru haza lezî eradtu minke aha min ev ji te diva. Wextê yekê pirsa xwe li hewe bike bêjin elhamdulillah şikrê Xwedê hemdê Xwedê ne welî biye adet. Mû bijî yekê tu çawa nî bêje elhamdulillah ez baş im. Yanî şikir ji Xwedê re ez baş im. Hemd ji Xwedê re ez baş im. Yanî aha yanî manê me wî zemanê hî tam dîn rûneniştiye. Însan tam dînê îslamê tam manê me nîko nîko nav însana de bilav dibe bi temametî. Îmam Umer bijim aha me ev ji te alî ji te diva te hemdê Xwedayê xwe bikî. Belê. Babu keyfe yucîbu îza qîle lehu keyfe asbahte. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku yekî bijê min ku te çawa li te bî sibeh, yanî tu vê sibê çawa yî, yan tu vê îvarê çawa yî, tu îro çawa yî, yanî yek bijê min ku min rê çawa çawa cewaba wî bide. Hedîsa 1133. An Cabir ibn Abdillahi radiyallahu anhuma qîle linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme keyfe asbahte? Ji Cabirê kurê Abdullah hate neqilkirin, dibêje, ji Pêxemberê Xwedê hat pirsîn, Keyfe asbahte? Ya Resûlê Xwedê tu îro çawa yî? Qale bi xeyrin min qewmin lem yeşhedû cenazeten we lem ye'ûdû merîdan. Pêxemberê Xwedê got, Elhamdullah ez baş im. Çira? Çimku el îro li nav civakê ku elî da me, Elhamdullah Ti cenaze ji me dernekene û em neçûyî serdana çi ti nexweşa jî, ti nexweşê me jî nîne, eve ez baş im. Malê me pêxemberê Xwedê reîsê dewletê bî, pêxemberê Xwedê bî û weke şivanê ummetê bî. Yanî nexweşiyên wa wey heçku nexweşiyên wî û cenazeyê wa heçku cenazeyên wî. Elhamdulillah el na em nav civakik welî dayî, yanî îro ne Em çûyî serê cenozekê, ser cenozekê û ne jî me em çûyî sera nexweşekê. Elhamdulillah em silametî bi tev da. Belê. Babu xeyril xeyrul mecalisê ewseuha. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku xêrtirê, qençtirê, xweştirê miclisa ya herî firehtir e. Wextê ku ew dero meclisa Mûrînîtî de lazim e fireh be. Welê teng teng, cihê teng Mûrînîtî de mû ne rehet be, sohbet jî li wê wî cihê xweş nayê kirin. Divê cihê mû fireh be. Xîrtirê meclisan ya firehtirê. Firehtirînê meclisa ye. Belê. An Ebî Seîd el-Xudrî radiyallahu anhu hedîsa sed û 1136 a ji Ebû Seîdê Xudrî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Înnî semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Xeyrul mecalisî ewsa'uha, Xêrtirê, qençtirê û xweştirê meclisa firehtirînê wa ye. Ew meclisa fireh welî rehet însan tê rûyên tê de ew xweştir e, xêrtir e. Thumma tenehha fecelese fî meclisin ewsa'. Vêca wextê Ebû Seîdê Xudrî ev hedîs he neqil kir, vêca melîme li derkê bîn, xwe da rexkê çû derik de firehtir, çû meclisêk de firehtir. Yanî got em vê de rûnenê, vê de teng e, min ji pêxemberê xwe de hûrî seh kiye, em bi jê de re hew fireh rûnî wê de. Thumma tenehha, xwe da rexkê, fecelese rûnişt fî meclisin ewse'e, meclisêk firehtir da. Babu îza qame thumma raca'a îla meclisih. Ev bêje hel derheqê wê de ye ku koyêkeş cihê xwe rabiye mecliskê de, sohbetkê de, civatkê de yek ji cihê xwe rabiye piştî hingê fitiliye. Yanî zemanê kurd de rabî em jî ço qurta av vexwar an ço mehtacî xwe pey anî û fitilî cih de ko yê rûnê kwî dê. Ha, derheqê wê de ye, hedîsa 1138 ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê ji razî be, bêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu weselam hûlî got, Îza qame ehadukum min meclisihî, wextê yek ji heweş cihê xwe rabiye, thumma raca'a îleyhî, piştî fitiliye bal cihê xwe va, fehuwe eheqqu bihî, ew cih bêhtir heqê wî ye. Yanî robî ço û hat. Yanî di vê cih de yekê bije şap tap rûne li cihê wî. Yanî cihê wî venegire. Çimku ew çû yê fitili bê. Yanî ew cihî cihê cihê wî ye. Ew bêhtir heqê wî ye ew cih. Dibîn dînê me yê mubîn li hemî derheqê hemî tişta de îzahat daye û her mesele ronahî kiriye. Ev tiştên hûrî teferruat jî derheqê we de ew ê yanî melûmat dane. Em bijî yekê rabe, yekê hemû cih de bijî tap rûnê cihê wî, ev yanî ne muwafiqê adabe ye. Babu el-culusu ala-t-tariq Babu el-culusi ala-t-tariq Ev bêje hel derheqê wê de ye ku koma rûnê ser rêka ew rêyên însan tê re tên çin, mû rûnê kenarê wê û keviya rêyên welî ku baş e ne baş e. An Enes radiyallahu anhu, Etana Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme ve nahnu sibyanun feselleme aleyna ve erseleni fi hacetin ve celese fi't-tariq yentaziruni. Ji Enesê kurê Malîk hate neqilkirin, yanî xizmetkarê Pêxemberê Xwedê hî biçûk biçûkiya xwe de, em jî dehsalî û dan nik Pêxemberê Xwedê ku bila dest te de şuxla bike, biçû bê. Weke qazi dekê ji te re şuxlê te bike, biçû bê ji te re. Bêje Pêxemberê Xwedê hat cem me, em Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hat cem me, em zarok bî û me ji xwe re dileyst a, kulanê me ji xwe re dileyst a, feselleme aleyna silam da me, yani em zarok jî me ji xwe re dileyst a, silam da me, we erselenî fî hacetin, ji bo mehtacîkiya xwe, ji bo qazidîkê ez rêkirim derkê, got here filan tiştê bîne û bibe, ez rêkirim derkê. We celese fi't-terîq yentazirûnî, rûnişt Ser rê yanî keviya rê mo hîviya me heta ebê me. Tû pêxemberê Xwedê ye dibînî yanî no bije ez reîsê dewletê me ez pêxemberê Xwedê me ez ê ço rûnim vê erdê. Rûnişte ber keviya rê û heta Enes ew zarok biçe qazê diya wî pey bîne û bê ko çi mehtacî lî hay dayî biçe pey bîne û bê. Wecelese fi't-terîq rûnişt ser rê û keviya rê de yentazirunî ma hîviya me hetta reca'tu îleyhî hetta ez fetilîm bal wî va. Qale, feebta'tu ala Ummi Suleym. Vêca ez piçkê mam dereng. Ummu Suleym her we diya Enes e. Diya Enes e, e lê mam dereng. Feqalet, ma hebeseke? Vêca got, tu çira mayî dereng? Yanî tu çira mayî dereng? Tu çi zû ko ne zû nehtî mal? Fequltu be'atheni nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme fî hacetin. Got min got, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu ve selam ji bo mehtacîkiya xwe ez rê kirim derekê. Weke qazidî ez rê kirim derekê. Qalet ma hiye? Çi mesele bî? Yanî pirs dike ku Pêxemberê Xweda tu ji bo çi rê kirî? Nirê pe Enes zorûk e jî, fequltu inneha sirrûn, got min got ew xefa pêxember e, ez nabêjim. Qalet, Fehfaz sirre Resûlîllahî sallallahu aleyh weselem, vêca Ummu Suleymê got me, aferim, sirra xefa pêxemberê Xwedê her hûlî veşêre. Ti co xefên tişta pêxemberê Xwedê li te gotî te û ji ti kesê re nebêje. Her wextê hûlî xefa pêxemberê Xwedê muhafiza bike û veşêre. Aferim ji te re. Belê. Yanî zarok e jî tu binî terbiya wî çawa ne. Yanî ew bîje ev tişt teqe bo min û pêxemberê Xwedê de ez ji bo mehtacîkê rêkirim derkê, ez çûm me ew mehtacî pey anê hatim, ez ji bo çi rêkirim ew ê nabêjim. Belkî pêxemberê Xwedê nevê e bêjim. Babu et-tewessu'u fil meclisî. Ev bêje hel derheqê wê de ye, mû meclisa xwe fireh bike. Yek hat mû jê re rê veke. Mû jê re xwe bide hevûde et-tewessuh mû ji yekê re rê veke. Teqene ew jî rûynetî da. Ne ku welê mû hemû xwe tê de belav ke û welî fireh rûyne ne welî. Yanî kî bê kî neçe no mû xwe bide hevûde teqene rê ji wî re jî vebe. Hedîsa 1140ê. An Îbnî Umer radiyallahu anhuma qal, Ji Îbnî Umer hate neqilkirin Xwedê ji razî bit bêje, Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme, La yuqîmenne ehadukumur racule min meclisihi thumme yeclisu fîhî. Êmanet êmanet bila yek ji hewe wextê hatiye mecliskê, hatiye civatekê, Bila yekê roneke û rûne li cihê wî. Bila yanî rone yekê bije tu rabe la rûne li cihê te bila we neke thumme yeclisu fî piştî yanî yekê rake û bila rûne li cihê wî welakin tefessehû we tewesseû lê belê cih ji hev di re vekin xwe bidin hevûde wextê yek hatiye cih jê re vekin bila yek ronebe yê di rûne li dewsa wî vê nekine. Belê. Babu yeclisu raculu heythu inteha. Ev beşa hel derheqê wê de ye ku wextê yek hatiye meclisekê, yek hatiye civatekê ku kûdê vala be rûnû wê dê. Ku meclis hatibe heta bi kûdê û ji kûdê pîva vala be bila rûnû wê dê. Hemî rana bine em mesela mil mesela mixabin civata me de welî yekî hatiye mal va em bêjin vê civakê welî eşkere bim yanî yanî no civakê de eş civatê va eş civakê va eşkere be hemî radibin bêjin here here serê mezelê babu yeclîsu rar heythû înteha ku meclis kû dê xilas bibe heta bi kû dê însan hatibin bila rûnî wê dê. Hedîsa 1141 ê. An Cabir ibn Semurete radiyallahu anhu qal, Ji Cabirê kurê Semure hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Kunna iza ateyna n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme celese ehaduna heythu inteha. Em wextê tehtoyî nik Pêxemberê Xwedê, em tehtoyî meclisa Pêxemberê Xwedê yek ji me, celese ehaduna heythu inteha. Ku meclis hatibe heta bi kû dê, rûdinişto wê dê. Em bijî hatibe heta nava mezelê rûdinişto wê dê. An heta hatibe ber dêrî, ew jî rûdinişto ber dêrî. Yanî ku melî ser milê xelkê re baz nada noça ê biçim serê meclisê. We nakir. Na melê me hingê xwe dan hevû dijî û welî rûdiniştan cih nahiştan vala heta yekê bê rûne ku kû dê vala birûnî wê dê. Babu la yuferriq La yuferrequ beyne thneynî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku mû di diwa jey neqetîne rûne li neqeba wa de, navbeyna wa de. Em bêjin di du nîzîk hevû de rûniştine mû wa bi de ji derexkê neqeba wa de rûne. Yanî belkî ew mexsûs welî rûnişt bin. Belkî ti şêş hev de re bêjine. Tu çira wa jey dikî, wa jey vediqetînî cuda dikî rûdinî rûdinî navbeyna wa de. Ev ne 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 caiz e. Hedîsa 1142 An Amr ibn Şuayb an ebîhi an Abdullah ibn Amr enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Amrê kurê Şuayb hate neqilkirin, Xwedê jî raz be, ewî jî ji bavê xwe, ewî jî ji Abdullahê kurê Amr neqil kiriye ku Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, La yehillu li raculin en yuferriqa beyne ithneyni illa bi iznihima. Ji însanekê re, ji mêrekê re ne caiz e bê izna wa di însana jey cuda bike. û rûnin neqeba we da. Yanî izna xwe bixwaze, izna hewe heye e rûnim neqeba hewe da, hingê caiz e. Lê belê bê izna we hema we jê bide rexkê û rûnê wê de ev ne helal e, ne caiz e. La yehillu li raculin ne helal e ji bo mirovkê re en yuferriqe beyne ithneynî du insana jê biqetîne îlla bi iznihima Inceq bi izna we, bi izna we be hingê caiz e, nexwe ne caiz e, ne helal e. Hedîsa 1144 ê. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qal, Ji Abdullahê kurê Amr hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi we selleme, Min ji Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem hûrî seh kiriye, digota, El muslimu men selime el muslimune min lisanihi we yedihi wel muhaciru men hecera ma nehallahu anhu, Misilman ew e, ew ê ku misilmanên di û ji zimanê wî û ji destê wî mabin ewledar, mabin emîn, mabin mabin aram, yanî yanî misilmanên di, însanên di ji devê wî û ji destê wî zerarê nebînin. Misilman ew e, Ew ê ku ew ê ku misilmanên de ji destê wî û ji devê wî û ji zimanê wî mabin ewledar, mabin aram, mabin emîn. Wel muhaciru men hecera ma nehallahu anhu. Muhacir kî ye? Muhacir, manê me em bijîn muhacir kî ye? Ew ê ku ji ber kofra ji Mekkehê raviyî û çûyî Medînê. Vêca Tekil koma misilmana bî, quweta wa zêde kirî û dijî kafira mucadele kirî. Yanî me min digoto me em bijî muhacir ev e. Pêxemberê Xwedê piştî wextê piştî Mekke hat fetihkirin got êdî hicret nema. Lê belê hicret çawa maye heta zemanê me jî bijî muhacirê heqîqî ew e, ew ê ku tişta Xwedê meneh jê kirî Jê dûr bikeve, ji wê bireve. Tişta Xwedê men'a wê kirî, nehya wê kirî, gotî, Vê nekine, muhacir ew e ku ew ê xweş tiştê hûrî vede. Yanî ji tişta Xwedê men'a jî kirî û nehî jî kirî, xwe jê vede, ew e muhacir. Xêra muhacira ji wî re tê. Babu ekremu nnasi ala rraculi celîsuhu. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku qîmetdardirê qîmetdar qîmetdartirê insana li nik mirovî ew ê ku ehlê meclisa wî ye. Mesel em bijî alimik hebe, seydayik hebe vêca ehlê meclisa wî hebin. Yanî ew bi timî çine sohbeta wî, çin dersa wî an jî feqê wî telebê wî hebin Ew lazim e ji hemî kesa bêhtir qîmetê bide wên welî. Heta ew hene yên di dêne rûnenîne nîzîkî xwe. Ewil cih bide wa çimku ew mudawimê wî ne. Ew bi timî dewamî sohbeta wî dikin. Jê re dibêjin celîs. Celîs ew e ku ehlê sohbetê, ehlê meclisa wî. Yanî em jî feqên wî, cemaeta wî. Ha, vêca lazim e ji hemî kesa bêhtir qîmetê bide wa. Babo ekremu nase ala recul, qîmetdartirê mirovan lik însanî lik zelamekê, celîsuhu, celîsê wî ye. Ew ê ku ehlê meclisa wî ye, ehlê sohbeta wî ye. An Îbnî Ebbasin radiyallahu anhuma qal, ji Îbnû Ebbas hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Ekremu nase aleyye celîsî. Qîmetdartirê insana, bi qîmettirê insana li nik me, ew ê ehlê meclisa min e, telebê min in, feqê min in, ehlê cemaeta min in. En yetexetta riqaben nasi heta yeclise îleyhi. Ew kore ser milê insana re baz bide heta bê rûne nêzîkî me. Ew rênê rûniştandina nêzîkî me heqê wî ye. Çimku ew mudawimê min in, ew feqê min in. Yanî heta feqê seydayeke heyî lazim e ça çênebe, lazim e yên yanî yên di xwe şûnva bidin, ewil cih bidin wa. Ekrem, çi dibêje Îbn Ebas, Ekremu nase aleyye celîsî, qîmetdartirê insana li ber dilê min, cem me, ew ê ku ehlê meclisa min e, feqê min in û en yetexetta riqaben nasi heta yeclise îleyye, Welî ser kore ew kore ser milê insano re baz bide welî rûniştî bî ew kore welî ser we re baz bide heta bê nêzîk me. Babu hel hel yuqeddimu rraculu rijlehu beyne yedey celîsîhî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku ka yek kore lingê xwe dirîj bike lingê xwe çûkê xwe lingê xwe dirêj bike. himberî ehlê meclisê, ehlê sohbetê. Hedîsa 1147 An Kesîr ibnî Murre, ji Kesîrê kurê Murre hate neqilkirin, qale dibêje, Dexeltul mescide yewmel cumu'etî, ez roja îniyê ez daxilî mizgeftê bîm, ez çûm mizgeftê, ez çûm mescidê roja îniyê. Fewecedtu Ewfe bne Malîkin, min nêrî Ewfê kurê Malîkê Eşce'î, calîsen fî helqetîn, Nav helqekê, heleqeyekî ansana da yanî hin komekî ansana da rûniştibî, medde ricleyhî beyne yedeyhî pê xwe pêşiya xwe re dirêj kiribî yanî pê xwe holî pê pêşiya xwe re dirêj kiribî, felemma reanî wextê ez dîtim qebada ricleyhî pê xwe da hevûde, pê xwe kişand, thumme qale lî piştî ngêş mûra holî got, etedrî li eyî şeyîn mededtu ricleyye Tu zanî mo komo çira pê xwe dirêj kiribî, Liyecî'e raculun salihun feyeclîse da qena zatek salih, însanek salih bê rûni wê dê. Yanî rîni nîzîkî me. Yanî hûlî îltîfat pê re kir. Got te zelamek salih î, min ji ber te lingê xwe dirêj kiribî, belkî lingê wî westayî be, belkî extiyar be, lingê xwe dirêj kiriye, vêca wextê ew zat hat, belkî cih jî nebe, vêca lingê xwe da hevû di guwel rîne vê dê, min pê xwe tu zanî min çira dirêj kiribî, min dirêj kiribî daqana zatek salih, însanek salih bê wextê hatiye rûne vê dê. Belê, Babu Mecalis Suudatî, ev bêşa hel derheqê wê de ye ku mû nêzîkê rêya ser girika rûne, ew girêkên welê biçûk girêk, yanî girkên welê biçûk ser rêya rûne ku çawa ne ser rêya. Malum e çira ser girka çimku wê de hewadar e, hewayê destîne, derê welî hewadar, derê welî bilind mû rûne wê de lê belê ser rêya, nêzîkê rêya ku caiz e ne caiz e. Hedîsa 1149 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme neha anil mecalisi bis-suudat. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje Pêxemberê Xwedê men'u nehya rûniştina ser girkên ber rêya va kir. Got rûnenin ser rêya, ser welî girke ser rêya welî hûn insana bibînî. Feqalû ya Resûlallah leyeşuqqu aleyna l-culûsû fî buyûtîna. Ya Resûlê Xwedê, Xwedê em derkevî ji derve û rûdinî ber rêya va û carna ser girkên welî em rûdinî yanî li mal va rûniştin li me giran tê. Em nikarin hema li mala xwe va li mala xwe va rûnî em ji derve rûdinî. Qale, Fe în celestum, ma nexwe rûnenin derê welî însan tê re bên biçine, belkî pê narehet bibin, hewe ji hewe narehet bibin. Heger hûn mutleqa rûnî, fe în celestum, heger hûn mutleqa rûnî derê welî, hûn xwe negrî û nekaribî rûn li malê xwe ve rûnî û hûn herî derê welê rûnî, fe e'tul mecalîse heqqeha, nexwe heqê Wa meclisa wa rûniştina heqê wê bidin, heqê yê wê dikeve stoya hewe de, wê heqê wê meclisê bidine. Qalû we ma heqûhu ya Resûlallah, heqê rûniştina derên welî çi ye? Em pey bînî, Qale, îdlalû saîlî we reddû selamî we xeddûl ebsarî wel emrû bil me'rûfî wen nehyû anil munkerî. Îdlalû saîlî, yek, yekê, yekêş rêş hewe bipirse, rê nîşoyî bikin. Yek hot pirsek çawa kir ka mala filan kesê kû de ye, ez çawa biçim filan derê, hûn vê meselê çi dibîjî welî yanî tiştek çawa pirsî hûn cewaba wî bidî rê nîşê bikî. We redû selamî yekê malê me hûn rûnişt wedê sohbetê kê selama bide hewe selama wî vedî. We xeddul ebsarî çavê xweş tişta heram vedî yanî em bijî jinik wê dera borî tişta mesela ne munasib be hûn lî binêrî çavê xwe jî vedî û lê nenêrî, wel emru bil me'rûfî wen nehyu anil munker, tişta me'rûf, tişta qencî, muwafiqê, munasibê eqlê selîm û dînê heq, me'rûf ew e, tişta ku li cihê xwe de, tiştê kuşta tişta ku munasibê babetê urf û adeta dinyayê û eqlê selîm dînê heq hûn tewsiye li insana bikî, Bêjî vê bike, vê neke. We nehyu anil munker, men'a neqencê bikî. Men'a neqencê, anson yekê em bêjî tiştê xiravî kir, tiştê ne, tiştê ne babetê civaka îslamî kir, me cemaeta îslamî kir, wê men'a bikî. Hey hûn rûnî ser rêya, divê hûn vê pey bînî. Hedîsa 1150. An Ebî Seîd el-Xudrîyî radiyallahu anhu enne Nebîye sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Seîdê Xudrî hatiye neqilkirin, Xwedê jî raz bê, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Îyyakum wel-culûse fit-turuqat. Ev jî ev hedîs hewa ya ji beriya vê ye, Êmanet, êmanet, rûnenin ser rêka, ser rêyên însan tê re tên çi rûnenin ser wo rêya berkeviya wo. Qalû ya Resûlallah ma lena buddun min mecalisîna. Xwedê ya Resûlê Xwedê em nikarî xweş vê vedî. Yanî em can rûdinî ser ber keviya, ber kenara rêya va. Neteheddethu fîha em rûdinî û sohbetê dikî. Feqale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem vêca Pêxemberê Xwedê hûlî got, Emma îza ebeytum fe'atu terîqe heqqehu eger hûn mutleqa rûnî wa derê welî nexwe heqê rêya bey bînin. Heqê rêya hûn rûniştina wê dê ser wa rêya heqê wê tevistoya hewa de heqê wê pey bînin. Qolû we ma heqqu terîqi ya Resûlallah heqê rêya çi ye? Heqê rûniştina derê welî çi ye? Qale gaddul basarî hûn çeve xwe bigirîş tişta heram we keful eza eziyetê nedî ti kesê, rêya we teng nekî û we narehet nekî, wel emru bil me'rûfî wen nehyu anil munker tişta qencî emr bikî tewsiye bikî, tişta neqencî jî men'a bikî. Heqê rûniştina ber rêkova ev e. Bila dersa me li vê dê bisekine, heta dersik me ya di bimînin xêr û xweşiyê de.